Mobile Suit Gundam is a science fiction anime about a war-torn future where humanity has colonized outer space. The protagonist is Amuro Ray, a teenager who ends up piloting Earth's Gundam Mobile Suit in battle against Shar Aznable of Zeon. Amuro and his comrades aboard the battleship White Base face the challenge of growing up on the battlefield. The series is now 40 years old and as beloved as ever. Gundam's popularity is truly global. Fans flock to Japan to buy plastic Gundam models. Over the decades, it's become an iconic Japanese media franchise. But when Gundam debuted in 1979, its success was by no means assured. TV ratings were low, and the series was initially deemed a flop. So how did Gundam become iconic for generations of people? What was the making of Mobile Suit Gundam like? We spoke with the people who were there to hear the inside story. Mobile Suit Gundam first aired in 1979. The game Space Invaders was a massive hit, and a new college entrance exam system ushered in an era of highly competitive study. In 1977, the movie version of Space Battleship Yamato had been a major blockbuster. Japanese animation, which had previously been called TV manga, began to be known as anime. In 1979, Nippon Sunrise was a fledgling animation studio, founded just 4 years earlier. Most of their work was subcontracting for larger studios. Sunrise wanted to break into making original anime programs that they would hold the rights to. So they made a deal with a toy company to sponsor three original robot-themed anime. The first two of these made it to TV, and did reasonably well. The company's future was riding on the third show. It was now or never. Masao Iizuka was part of the Sunrise planning office at the time. Sunrise もこのまんまでいったら一年こっきりで作品終わっちゃうんですよ。そうすると次の企画がよほどのことのがない限りまた下請け業に戻らなきゃなんない。でせめてヤマトのように後で映画化できるようなふうになると名前が知れる。だから新しい企画展開をできるような残る作品とサンライズというアニメ会社の名前が知られるっていうことで。大きいんだけれども。The director would be the same as the previous two shows, Yoshiyuki Tomino, then 37 years old. Kudai robot mono というジャンルがあって、それなりに当時で言えば流星を誇っていた新しいジャンルだったけれども、ガンダムが始まる2年ぐらい前からやっぱりそのもう衰退というのは見えてきて、ちょっと嫌だなっていうことがあった。僕としても。巨大ロボットものとしては3本目の、オリジナル作品になるんでやはり申し訳ないけれども同じにはやってられない。あこの場合の申し訳ないというのはスポンサーに対してでもう少し、映画にできないかということで企画を立てました。でテレビでは1回ごとに俗に言うやられメカが出てきてやっつけるだけの話という徹底的なパターンがあったわけだけれどもそれを外していったら話が通じるっていう構造にはしておきたかったっていうことがありました。
映画として公開することができるようになれば、もう少しその巨大ロボットものというジャンルでも映画的な、なんていうかビジネスとして考えたときに広がっていくんじゃないのかなと思った。This is how Sunrise started working on a show aimed at teens that, like Space Battleship Yamato, would have story arcs spanning multiple episodes.The working title was Space Battle Group Gun Boy. It drew major inspiration from Jules Verne's 2 Years Vacation. 26 young men and women aboard a spaceship called the Freedom Fortress, thrust into the middle of a war.This proposal notes the goal of depicting realistic human drama, not superheroes. Animation director Yoshikazu Yasuhiko took part in the planning meetings. 企画室、アパートの6畳ですけど、そこに集められて、なんかないか、なんかないかと言われても何もなかったんですよね、僕は。他からも出なかったですね。その時に富のメモが出たんですね。富のメモっていうのは、あの国用の原稿用紙400字詰めで30何枚の企画プランです。それがドサッと出たんです。随分書いたなと思って、でそれが面白かったんですよ。Tomino's project proposal from January 1979. It outlined a story about 20-meter tall giant humanoid robot war machines.Which was in line with what the toy company wanted. Overall theme: freedom and duty. Dramatic theme: adolescence from a boy's perspective. Visuals: a series of intense battles. This is how the synopsis was presented. The core of the story is about teenagers.On a journey of survival. Ahead on that road, a new world is waiting for them, even if no one can really believe it exists. 全長20メートル以上の人型の兵器というのは、実は地球では使えないです。だから宇宙戦争にするしかなかった。だから宇宙戦争にするための要するに敵味方の設定論っていうのは、宇宙移民者と地球に残っている人たちっていう対立構造を作るということしかなくって、あの宇宙人なんか出している暇ないよって、それだけの話です。宇宙人でないんだから、同類なんだから、敵と味方に要するに内通するものとか、敵と味方に肉親が分かれているっていうような状況っていうのから、時代劇からずっとあることです。だからそういうものも意識的に組み入れなければいけないんだ。つまりもうシャアという敵が固有名詞としてあのフィックスされたから、だったら要するにシャアの兄弟こっち側に置いちゃう。でこっち側に置いとけば、それの要するに肉親関係みたいなことで物語っていうものがすごく分かりやすく作れるだろう。旧代のつまり巨大ロボットものとか SF ものという、その特に子ども向けにあったそういうジャンルのいわゆる配置というものは自動的に消えていったって、それだけのことです。The protagonist, Amuro, is an introverted boy of 15. Yasuhiko served as character designer and animation director, in charge of all the art. He was surprised at how fresh Amuro was as a character. 僕が覚えてるのは、富野さんに、こいつは三白眼で髪の毛なんか縮れてて、人参みたいな頭してんだよね、だよねって言ったんですよね。で、ああいいねとか言ってね、そういうやり取りを覚えてますね。主人公って大体かっこいいと、で正義感にあふれてて、頭もいいか、もしくは悪いか、悪くて運動能力がこうあれで、ひたすら元気とかね、みんなに愛されるっていう、そういうあのまあヒーロー中心的な主人公、当たり前ですけどね、それに飽きてるんですよ。だからそうじゃないのをやりたいと。だからあの今言うと別に普通に取られるかもしれない、当時は画期的ですよ。このネクラでね、メカフェチで、であんまり友達いなくて、そんなのいないですよ。
こんなことだと思ったわ。アムロ。ハロ、今日も元気だね。アムロ。このコンピューター組んだら食べるよ。Voicing Amuro Ray was the wildly popular Toru Furuya. He had voiced Huma Hoshi in the baseball anime Star of the Giants. もう熱血ヒーローの役をやらせていただいているうちに、うん、どうしてもその燃えてきたぜとかこう力を込めてセリフを言うと、あ、なんか星ヒューマンになってると、自分の体の中にやっぱり染みついてしまってるなっていうイメージがあって、役が違うんだから違う声で違う芝居しなくちゃいけないのにって自分の中でジレンマがあったんです。でそんな時に出会ったのがガンダムのアムロ・レイだったんですね。なの で最初にオーディションの時に、これはあのアムロというのは戦いたくない主人公なんですって説明されたんですよ。ロボットアニメのヒーローで戦いたくない主人公って何なんだろうと思って、それで、うん、もしかしてじゃあこのキャラクターは肩の力を抜いて喋っていいんだと、普通の日常会話のように、うん、そういうお芝居をすればいいのかなと思って、あ、このキャラクターがちゃんと自分で待ってできれば、納得のできる演技ができれば星ヒューマから脱皮できると。認めたくないものだな、自分自身の若さゆえの過ちというもの。Amuro's rival Shar Aznable was voiced by Shuichi Ikeda. He had been in live action dramas and provided voices for dubs of western movies, but anime voice acting was almost new to him.He auditioned for the part of Amuro. まあアニメやってみないかという話になって、まあそれはちょっといろいろあるんですけども、アニメはちょっと大変そうなので、最初は逃げてたんですよね。ああいう坊やみたいなキャラクターじゃないですか。あ、これはとてもあのできないなっていうか、あ、これはもう俺には無理だなっていう感じはしましたね。まあ、そこでシャーと巡り合うわけですけど、安彦さんお書きになったあの絵を見て、受かる受からないとかっていうことじゃなくて、なんとなく魅力的な子だなと思ってシャーを見て、それで、うん、オーディションシャーもやらせてくださいってやったっていうような感じですね。はい。The machines that Amuro and Shar piloted would not be robots, but a new type of mecha dubbed the mobile suit. They were created by Kunio Okawara. It made him anime's first ever mechanical designer. まあガンダムとガンタンクと、ガンキャノンは当然そのいろんな人の意見を入れないと成立しないんで、いろんな人の意見を集約した形なんですよね。ただ敵はその頃商品にならないんで、ジオングに関しては。だあれはやっぱり一番楽しかったですね。うん、どの辺が楽しい？ですね、もう自由なんですよ。あの監督から望まれたのはそのモノアイっていう、あの一つ目にしてくれっていう、あとはもう勝手にやってくれっていう。この業界に入る前にアパレル系にいたんで、ザックのセビロラインあのコンチネンタルタイプとかね、そういう、うん、本当にその監督はその物合いだけだったんで、あとはもう本当に1週間ぐらいでデザインは終わったんですよね。で第2稿でも決定稿ですから、すごく楽させていただきましたけどね、うん。This is how the production of Mobile Suit Gundam began, with the goal of creating a fresh, groundbreaking take on giant robot anime. Yasuhiko was working on Space Battleship Yamato 2 right up until Gundam first aired. Throughout production on Gundam, he felt frustrated at the relative lack of resources. 3台は全部現場は貧弱だったです。その中でもガンダムは、あの、貧弱な方だったんじゃないですかね。当時サンライズの主力は長浜組っていうのがあって、それが一番いいアニメーターを抱えてたんです。
これは東映の下請けをやってたんです、ボルテス5とかね。でなぜか下請けが再生なんですよ。でオリジナル企画は貧弱なんです。わけわかんないですよ。大和の現場を見て、これだったらサンライズでは3本できると思ったですね。そのぐらい分厚かったですね。びっくりしましたね。あのカラーチャートっていうのがあるんですかね、それが300何十色あった。ガンダムを作った時は、70何色だったですね。79色かな。それを無理言って3色はずあの増やしてもらったのを覚えてる。中間色をね。でやっと82色。ヤマトはグレーだけでもそのぐらいあったんじゃないですかね。そのぐらい違う。The Gundam team wanted to create a revolutionary anime, but the reality of TV anime production was harsh. On April 7th, 1979, the first episode of Gundam finally aired. Gundam, 第一に立つ。第一回の放映の時に僕はヤマトの会議に出てたんですよね。西田清信の赤坂の高級マンションで、ダーッと東映の偉いさんとか来てて会議やって。その時に、ちょっと待ってください、テレビつけていいですかって、でなんだって言うから、あの僕の新しい仕事の第1話を今放映する、これ見せてくださいって言って、見てますよ当然カンパケをね。だからスタンドプレイですよ。みんな会議一回やめ止めて、じゃ見ようじゃねえか、やったと思いましたね。俺はもうこの場にはいないんだと、俺の気持ちはこっちなんだって、というそういうスタンドプレーです。いや、てんてんてんで沈黙ですよ。でも腐した人はいないです。その大和の数分の1のその戦力でねやったんだと、見たかって感じだったですね。ちょっと私の場合はデザインしてるだけなんで、それが動いてあの演技をしてるわけですよね。それを見た時はやっぱりちょっと身震いきましたけどね。ああこんなのができたんだって。スペースコロニーに入ってくる、またザクがかっこよかったんですよ。あんな苦労しないで作ったザクが一番かっこよかったですね、私見て。これは視聴率が悪くてもおもちゃ売れなくてもあのいいって自分で言い聞かせましたよね。で私の仕事としてはおもちゃ売れないと落第なんですけど、この作品はいいんじゃないって許しましたね。Tomino was insistent that the world the characters inhabited be realistic. Assisting with that was screenwriter Kenichi Matsuzaki, then 28.He managed the sci-fi world building along with his script writing duties. まあガンダムって、まあ、言ってしまえばあの当時のあの考え方からすると、お子様向けのロボットアニメっていうのがあの一般世間のあの常識的な考え方からあるんだけども、そこからちょっとあの違うものを作ろうとしている部分があるわけですよね。富野監督がこういうものが欲しい、こういう舞台が欲しい、じゃあ何が必要かなっていうところであのブレインストーミングするわけですね。ミノフスキー粒子の濃度は強すぎると思うがな。同感だな、アカデミー。 The fictional Minovsky particles are one well-known aspect of Gundam lore. They disabled communications gear, which led to the use of mobile suits for warfare. 後方からミサイルらしきもの接近。何？富野さんの好きな設定だから、トミノスキーというまあちょっと切って、ロシア系っぽい名前でミノフスキーという、こういう科学者が見つけたんだということから発展してミノフスキー粒子ということで、よろしくお願いしますっていう感じですね。安彦 loved the human drama and ongoing story of Gundam, so different from classic robot animeエ
コンって読むとみんなやりたいんですよ。これもいい話だ、これもいい話だ。でもこれできねえなと。それで非常に気になるシーンだけ手を入れたりした話もあります。で家出しちゃったりするわけですよ。あ、出てっちゃったあいつとかね、許せねえとかそういうことやってビンタしたりするわけですよ。親父にもぶたれたことないのに、あ、すんげえ嬉しかったですね。親父にもぶたれたことないのに、こういうのいいねって、どんどんこういうのやりましょうよって言った。Ichiro Itano is famous for his animations of missile barrages, nicknamed the Itano Circus. Back then, he was just 20 years old, and so busy, he slept in the studio. やっぱり三春の回が一番印象が強くて、やっぱり富野さんが絵コンテを書き上げて、安彦ちゃん、この回を、ね、ちょっと読んでよみたいな。で、どうしたの、富野さんとか言われて、いやーもう書いてて泣けちゃってさみたいな。で、泣いちゃうんだみたいな、そんな感じで、で、富野さんが、じゃあ読んだらちょっと、ね、その意見聞かせてみたいな感じです。で、安彦さんが読み終わって、で、やっぱり立ち上がってこう見てると、ちょっとなんか涙目で、で、うん、よかったよ、いいよ、ミハルみたいな、うん、これはよくしたいねってでしょみたいな、いいよねみたいな、これ絶対よくしたいよねみたいな、安彦さんも帰って、どんなコンテだったんだろうと思って、で、帰った後、富野さんの机に置いてあるんで、バーッと見て、あ、これは泣けるわなみたいな、これはいいわみたいな、あ、これはすごいなみたいな、なんか男泣きの二人帰った後に、あ、自分なんかもらい泣きしまったみたいな、そんな感じでしたね。私、ミハルってんだ。ミハル is a teenage girl who spies for Zeon to support her younger siblings. 姉ちゃん、母ちゃんの匂いがする。思い出させちゃったかね。Miharu stows away aboard the White Base. Her story is one of fleeting romance and the cruelty of war. For viewers of the show, it was indeed a tearjerker. And the Gundam team, despite bare bones resources, was putting out stories like that every week. Mobile Suit Gundam aired at 5:30 p.m. on Saturdays. Space Battleship Yamato 2 had also aired on Saturday. Its finale drew an audience share of over 20%. Gundam's premiere got just 3%. Masuo Ueda was a production assistant who had just started at Sunrise.まあ、やっぱり視聴率がスタジオの中に張り出されますからね。エピソードのタイトルとメインスタッフが書いてある表があって、その右側に視聴率っていう欄があって、そこに毎週報告があったテレビ局さんから来たその視聴率を聞いてこう書いていくんですけどね。だんだん数字が少なくなるっていう、まあだからやってることに関しては多分そんなに間違ったことをやってるとか、そのいい加減なものを作ってるとかっていう気持ちは多分スタジオにいるスタッフは誰もが思ってなかったと思うんですよね。やっぱりそこはちゃんとなんかこうやってることに関しての誇りというか、やっぱりそのはみんなあったと思いますし、まあ、多分監督は辛かったんじゃないですかね。そういう意味で一番矢表に立たされるっていうか。視聴率取れるわけないですもん。だって時間帯がね、4月番組で5時半ですから、4月で5時半ってまだお天道さん上ですから、誰が見るんだってこんな時間に。だから視聴率がいくわけない。だから視聴率低いって当たり前でしょって誰も聞く耳持ってないですよ。Animator Ichiro Itano took on the most visually spectacular and demanding scenes.Like this flock of flamingos.
He felt the work was fulfilling, but the fact that the show wasn't getting recognition pained him.3歳から5歳の僕らのガンダム戦いガンダム強いぞガンダムみたいな絵本ばっかり出して、絵本が売れないトミノみたいな、マジンガー Z の超合金の手がパーンって飛ぶロケットパンチが飛ぶような、そのガンダムの超合金で手が飛ぶような映像を作って、おもちゃが売れないトミノ、何やってんだ、電話の中もこっちでペコペコすいませんでした、すいませんでしたみたいな、で電話切れた、ため息つきながら、大学生とか高校生が送ってくれるそのファンレター読んで元気をもらってみたいな、そういうその後ろ姿を見てましたから、だからなんとか富田さんのやってることも安彦さんのやってることも間違ってないと、スポンサーから上の人たちが責められながらも、なんか防波堤になりながら、そのスタッフにそういう苛立ちをなるべく見せないように現場でよくしようみたいな、監督や作画監督の方が自分たちよりも全然頑張ってるんで、自分たちもなんとか少しでも力にならないかなみたいな、そういう感じでしたね。The more realistic story aimed at teenagers wasn't helping to drive toy sales.So the sponsor forced Sunrise to shoehorn new mechas into the show to try to turn things around. どうしてもやっぱりおもちゃ屋さんがメインスポンサーですので、まあ何らかのこうおもちゃが売れる施策というのを考えなきゃいけないっていうんで、まあ G ファイターですか。そういう手こ入れ、まあよくあるまあそれはもうどんな作品も多分後半で、まあもうちょっとこうプッシュしようとか。ご多分に漏れずガンダムもそういう対応したっていうことですかね。ただじゃあ言われる通りにやればおもちゃが売れるのかっていうと、そうではないよねっていうのはやっぱり作り手側にもあったので、物が長くたくさん出てる方が印象強くなるから物が売れんじゃないかっていうふうに思われる、まあ、スポンサーとか、まあ、代理店の方とかいるんですけど、長く出てても印象が薄かったらやっぱり残らないですよね、視聴者に。 G ファイターあれが。 By the fall, the show's ratings still hadn't risen and the toys still weren't selling. The decision was made to cut 9 episodes from the season down to 43 and stop airing altogether in January.For the production staff, this actually came as a relief. Conditions were grueling and people were exhausted. ああ、よかったと思ったですね。やっぱりこれじゃ53、52本ですか、持たねえなと思ってたんで、43本になったって、ああ、よかった。決定を聞いたのは確かに監督ですね。いや、なんか会議があって行って、しょぼんとして帰ってきて、打ち切りが決まったってちょっと悲しげに言って、みんなで万歳しちゃったっていう、そのとんでもないこう申し訳ない、ごめんなさい富野監督みたいな、ちょっと嬉しかったですね、やっぱり大変だったんで。In that era, it was not unusual for a show to have its run cut short.And in any case, there was other work waiting for the staff. 視聴率が悪い、おもちゃが売れない、絵本も売れない、富野さん怒られてる、打ち切りが決まった、なんかもうその1スタジオの次の作品は、その資本が豊かな円谷プロのザ・ウルトラマンだと、もうこっちをね、メインでやるから、北野君たちは歌の動画やってねって言われて。はーって心で思いながら、ふざけんなタコみたいな、ウルトラマンは好きだけどアニメはどうかなみたいな、そういう気持ちで、基本的には、富野さんすらプロデューサーから「もう次のが使えてるからとっとと終われや」みたいな、ガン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 次の作品が次々とまだ終わってなくてなのに入ってきてるっていう感じが多かったですね。赤い彗星のシャアって怯えていたんですよ、きっと。
Lala Soon represented a new type of young female role. The character was voiced by Keiko Han.佳境に入った時に私はもうそこで命を落とすことになったんだと思いますけども、それはでも私にとっては最高のメリットだったのかと思います。絶対許されない恋の二人の中にやっぱり大佐が割って入ってきて、あんな劇的なロマンティックな去り方ができて、どっちかというと打ち切りになってしまったということが私には本当に素敵なことで、印象付けられたような気がします。今度は私がララーの命令に従う。大佐、今はララーの方が優れている。Meanwhile, the production team was shaken by misfortune. Yasuhiko, the pillar of Gundam's visuals, fell ill.心臓発作だなと思ったんですね。自分は体のことは分かんないし医学的な知識もないけど、心臓発作で突然死するアニメーターって昔から結構いたんです。過労死ですね、若いのに。だから来たなと思ったんですよね。結構疲れてたし、それでこれはやばい、死ぬんじゃないの、多分死ぬなと思って、で夜中だったし、でその時に言っちゃうとすごいキザで自分で恥ずかしくなるんだけども、死なないぞって何回も自分で言い聞かせたんですね。死なないぞ死なないぞっていうふうに言葉にはしないけど、トイレに入って死なないぞ死なないぞ、こうされて、今死んだらシャレにもならないって。それで救急車を呼んで、で意識なくなったんですけどね。Yasuhiko had been the force behind the show's art quality. With him out of action, an already stretched Gundam production team was now in desperate straits. 作画監督っていう人がいなくなってるわけだから。絵の調子をもう合わせることができなくなっちゃってる。でそれをどういうふうにするかっていう、ことで、僕の描いた原画でさえ使わなくちゃいけなかったっていう状況が続いたんですよね。だから打ち切るということも含めて、本当に現場的に言うとみんなで万歳するっていう、そういう状況ですもん。だからそのくらいに実言うと、ま、貧しい状況だった。もう本当に悪戦苦闘が始まってて、それでこんな作画でその恩返しなくちゃいけないのか、で頑張ってはくれてるけどお前またまただよねっていうアニメーターが当然だけど何人もいるわけで、それでとにかくだましだまし作っていってるわけだから、だってテレビは何度も言うよ、僕の原画のさカットがあるんだもん、ひどい絵のが。Yasuhiko's illness turned out to be pleurisy. He was hospitalized for a long time. All he could do was watch the new Gundam episodes from his bed. ただ見れないんですよ。痛々しいというか残念で。静止できないんですよね。ああ違うとかね。あこれひどいなとかね。だから個室だから布団ベッドで布団にこうやってでこうやって見たらだんだんこう布団かぶるんですよね。布団の隙間からこうやって恐る恐る見て、ああダメだとか言ってね。だからやってくれた人に申し訳ないんだけど、やっぱりそういう状態でしたね。Itano compares the production situation at that time to characters from the Gundam show. 安彦さんに育てられた自分たちが少しでもその、なんかでっち上げるしかないんじゃないのかなみたいな。第一スタジオのスタジオが、ホワイトベースのブリッジで、でそこの館長のブライトノアが富野さんで、でニュータイプのもう、天才が、安彦さん、アムロ、思うように戦えないっていうか、スタッフも補給もないだけど、このホワイトベースを落とさないで、
最終回まで飛ばせなきゃいけないみたいな。だけど敵の攻撃は激しいし、しかもそのアムロは脱走じゃないんですけどね、そのアムロは、入院中だし、もうブライトどうしようかなみたいな、すごくもういっぱいいっぱいで、ピリピリしてたかなみたいな。Episode 29 came out after the decision to cut the series down to 43 episodes. It recorded the show's highest ratings ever, 9.9%. やつが来たんだ! The fan base was growing, mainly among teenagers. あの男子生徒たちが、出待ちするようになりまして、ファンの方たちがね集まるようになって、何なのかなこれはっていうふうに思ってたんですけど、一度その、ガンダムファンクラブ連合の会長を務めています、インタビューさせてくださいって言われて、えっガンダムファンクラブがあるのもすごいけど連合とか言って全国のガンダムファンクラブの、まあ、取締まりっていうか、まあ、束ねてる方だったんですけど、でアフレコ後にインタビュー受けましたけどね、すごい盛り上がってるんですよって熱く語られて、そうなんだと思ってびっくりしました。ガンダムの時のファンレターで、まあ、困ったのはやっぱりこんな数しか来ない。ただそれでも僕の中で一つだけガンダムはこれは長く続くぞと思ったのは、ファンレターの3分の1ぐらいが女の子だったんです。それで女の子たちはまさにホワイトベースの、要するにあの家族論しか見てないわけ。やっぱり一般的に受けるとか映画というものはまさに女の客を狙わなくちゃいけないんだよねってことを本当に教えられた。 Some newly launched anime magazines became a platform for Gundam fans. They ran special features about Gundam. In an era long before the internet, they were a key source of information. Masanobu Komaki was the editor-in-chief of one of these magazines.When readers found out the show's run was being cut short, their reaction astounded him. 当然富野さんの言葉でやはりこう短縮になりますよというのがあった時のはがきの量たら多くて多くて、なんでやめるんだとか、理由の説明義務があるだろうって、いや俺は説明義務ないよみたいな、ものすごかったです。だから毎日段ボール箱にして一杯ずつぐらいはがき来てましたよ。ものすごいショックだったっていう形なんです。The toys still weren't selling, but another Gundam product was. Junji Fujita was a music producer. The record company he worked for sold anime theme music, but not full soundtracks. However, Fujita proposed releasing a Gundam soundtrack album.でもそれ言った時に結構みんな嫌な顔じゃなくてびっくりしましたよね。 BGM ってレコードになるのっていうのがあって、そんなことしてどうするの、だってお金かかるでしょうとか、だって BGM って50曲とか60曲メニューで30秒とかって、そんなどうしようもないじゃないですか普通の感覚で言ったらね。ところがそれでも30秒の BGM でもお客さんはすごく喜んでくれるっていうのを手応えとして知ってるから、これはもう絶対レコードにつなぎでもいいからレコードにしようっていうふうに思ってたんですよね。 The first album of Gundam Music went on sale in June. 出だしが悪かったですよね。でもそれでも1万枚超えてました、夏頃には。だからもう意気揚々と2枚目を出すぞって言ったんだけども、これを作った時に富野さんからちょっとジャケットがねっていうあれがありましてね、あんな子供っぽいジャケットでなんで出すんだ、お客さんからね売り場からレジへ持っていくのが恥ずかしいって言われたんですよ。子供っぽいんで、
何とかしてくれっていうねお手紙とか来るんですよね。あ、そうか、ちょ中高生から見るとこれ買いに行くの恥ずかしいんだ。 The second album released in November. Instead of a Gundam, the jacket featured art by Yasuhiko showing Amuro on the battlefield. でこれが多分1万数千枚売れてる時に2枚目のアルバムが一気に10万枚売れるんですよ。ずっと品切れして、いや音楽的にはこっちに全部入ってるのにジャケットがいいだけですごい勢いで売れるんだなってびっくりしたんですよね。あれにはやっぱりちょっと度肝を抜かれたっていうか、もう非常に当時としてはね、キングとしてはこれしかないんですよ、売り物が。歌謡曲も売れない、洋楽も売れない、何も売れない時代にガンダムだけはもうバンバン売れてるわけですよ。On January 26th, 1980, the 43rd and final episode of Mobile Suit Gundam aired. It was already off the air when plastic model kits of Gundams first hit the market, but they became hugely popular. Katsumi Kawaguchi was a high school student. He soon became hooked on Gundam plastic models.中高生ぐらいの、視聴者の方から、結構、投書みたいな形で書面化した方がいいよっていう、要は署名運動的な形で、バンダイの方にもそういったアクションがあったっていう話がまず一つあるんですね。そこに対してバンダイの方でもやっぱりそれを割と明確に感じ取って、ガンダムも、まあ、ある意味同じように番組はもう終わるけれども、実際にそれが、まあ、当時、スポンサーでプラモデルを扱っているところなかったですから、番組の中盤でそう盛り上がってきているところで、バンダイのスタッフっていうか、まあ、役員の方やなんかが、半権元様に交渉に入ってたらしいんですよね。プラスチックモデルは toys. They're objects you build and pose yourself. That appealed to teenagers. To date,Gundam plastic models have moved 450 million units. 宇宙戦艦ヤマトのプラモデル、最初はヤマトの船体の下に動力があって、で実際走ってたんですけども、買ってた人たちっていうのがその動力を外してディテールやなんかっていうのを自分で作って飾っていく。なのでディスプレイモデルっていうものもやっぱり見直されてくるっていう動きがその頃からやっぱりありました。でそれはある意味ガンダムが一つディスプレイモデルとしてのキャラクターモデルっていうのをやっぱりもう確立してたタイミングになるんじゃないかと思いますね。劇中で名シーンって言われるいろんな思いがみんな持ってるシーンがいろいろありますけれども、そのシーンを再現するのがやっぱり一番自分も作ってて感情移入していくし、あのシーンを作りたいとか、この時のガンダムかっこよかったよねということでやっぱり作られる方が多い。 After Gundam ended its run, it went into nationwide syndication. And the green light was given to make a feature film, as Sunrise had wanted all along. 打ち切りになって1、2ヶ月してですか、あの映画版にまとめないかっていう話をいただきました。そういう意味ではあのその松竹さんに声をかけてもらったっていうのはありがたかった。松竹に対して結局僕は嘘をついたはずなのね。そのとりあえずじゃあ映画版にまとめる、まとめると言った瞬間にあったのがワンクール分でしかまとめられない、それ以上はできないっていう気分で、それの時に2、3って続くということは誰も想定してないわけだから、機動戦士ガンダムの1本目に1ってついてないんですよ。13話だけで1本にまとめた。でまとめた瞬間にもう確信がありましたし、現にその公開した、初日の翌日2本目やってくれっていう話が当然来るんで。Yasuhiko was still in the hospital when he heard about the film. 富野監督がとにかく毎週来てくれたんですね、見舞いに。
いいよいいですよ、もう毎週来なくたって忙しいんだからって言っても、それでも来てくれて映画になることになったよ とそれも病院で彼に聞いた気がしますね。でも3本だと、直しも入れられるで、彼が戦って勝ち取ったわけですよね。やったと思いましたね。どの辺が自分が降りた後の、あるいは手が届かなかったところが直せる、どのくらい直せるか分かんないけどね。それでまあ限られた時間の中でできる限り直しましたけど。Yoshihide Kondo helped produce the Gundam movie for Shochiku. Shochiku としては、東映東宝と同じように子どもたちをターゲットにしたそういう枠を作りたいと思ってたと思います。で、そこへまあガンダムっていういい素材がやってきたので、非常にまあチャンスだと、そういう枠を作るチャンスだと、そういうふうに捉えたんじゃないかと思います。トラさんがですね、当時、毎回、まあ、今は興行収入って言いますか、当時配給収入って言ってましたけれども、10億をいつも超えてるんですよ。なんで、まあ一つ目標としてはその辺我々持ってましたけれども、それが2億3億みたいなことだと、これもうちょっと次がないだろうなという感覚だったんじゃないかと思います。まあそこが幸いね、もうなんか10億近く確か言ってると思うんですが、はい。それでまあ続く決断をおそらく興行初日に決めてんじゃないかとは思います。At a promotional event for the film in Shinjuku, Tokyo, more than 10,000 young people showed up. The existence of these devoted fans became known across Japan. The Gundam movie was a big success, and the rest of the trilogy was greenlit. Now, 40 years later, the popularity of Gundam is still strong.Tomino had succeeded in his goal of directing a groundbreaking anime. It was a major step toward the recognition that Japanese animation could be more than just kids' stuff, and that it could deliver compelling, realistic stories. For me, Gundam is one of the animation to do with the best textbook.やっぱあの時の富野義行っていうのは、今思い出しても本当に絶好調だったと思いますね。それこそ神がかってたと思いますね。だからあの時の富野義行に自分が同伴者になれたっていうのは幸運だったと思いますね。本当に久しぶりと思い出しましたし、だけど逆に言えばいい部分に関して言えば、やはり自分の能力以上のことを思いついてるかもしれないっていうようなことをやっぱり作品で教えられるんで、だから自分の作品作りが悪いは悪くないは別にして、かなり基本的に好きですよ。